Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны кусӕг балцы уыд Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ уыдысты Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы. Уыимӕ ма бабӕрӕг кодтой фидӕны курорт Мамысон. Ӕрдӕгарӕзт бӕстыхай ныр бирӕ азты дӕргъы тыхсын кӕны дыууын фарӕстӕм ӕфсӕддон городокы цӕрджыты. Адӕм сӕ хъаст радзырдтой адӕмон фронты уӕнгтӕн. Бацархайын хъӕуынхӕдзарадон куыстыты, хӕринаг скӕнын ӕмӕ ма ӕндӕр къабӕзты хи бафӕлварын. Скъоладзауты архайынц сӕрмагонд федералон проекты. Куыд фылдӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны кусӕг балцы уыд Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Федта арӕзтадон объекттӕ Беслӕны ӕмӕ Михайловскӕйы. Равдыстой йын фидӕны курорт Мамысоны фӕзуат. Бӕлвырддӕр, балцы программӕ ӕмӕ йӕ хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Сергей Назаров йӕ кусӕг балц райдыдта зӕдты сахарӕй. Делегацийы уӕнгтӕ ӕрымысыдысты Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы теракты амӕттӕгты. Бабӕрӕг кодтой скъолайы ӕрдӕгхӕлд спортивон зал, сӕвӕрдтой дидинджытӕ, уыцы ӕвирхъау цауты чи фӕмард, уыдоны цыртдзӕвӕнтыл. Сергей Меняйло ӕмӕ Сергей Назаров фембӕлдысты Беслӕны мадӕлтимӕ дӕр. Ӕрныхас кодтой сӕ риссагдӕр фарстатыл. Скъолайы бӕстыхайы сараздзысты терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтдунеон культурон-патриотон центр «Беслан школа номер один». Делегацийы уӕнгтӕн равдыстой проект, фӕнд кӕнынц бӕстыхайӕ цы баззад, уыдон бахъахъхъӕнын. Сӕфтхӕйттыл та ногӕй бакусдзысты мемориалон историон центр саразынӕн. Проект баххӕст кӕндзысты 2000 ӕртыккӕгӕм азмӕ, уымӕн та бахъӕудзӕн 200 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕртын дзы рахай кӕндзысты регионалон бюджетӕй. Наша задача закрыть тепловой контур внутри здания. Все, что было на стенах, мы просто делаем глубокую консервацию. Мы не будем делать никаких новоделов. Есть у нас одна идея по классу сделать вот так 50 на 50. То есть часть классов именно привести в первозданный вид, а часть класса оставить. Да, это вот мы как раз совместно обсуждали. И дальше нам предстоит глубокая проработка еще с привлечением специалистов по музейной деятельности, именно создание самой этой экспозиции. Беслӕны дарддӕр цӕуы ног скъолайы арӕзтад. Уыдзӕн дзы 500 фӕндзай бынаты. Сергей Меняйло ӕмӕ Сергей Назаров федтой, куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Объект аразын райдыдтой январы, ныртӕккӕ архайынц бӕстыхайы къултыл. Ацы аз декабры скъола байгом кӕндзӕн йӕ дуӕрттӕ. Уый руаджы ахуырдзауты заууат бӕстыхайы ног агъуыстытӕм ракӕндзысты. Добавок экономия по торгам, по строительно-монтажным работам составила порядка 4 миллионов рублей. Мы эту часть тоже перекидываем сейчас вот на оснащение, на оснащение, да. То есть, чтобы школа была более оснащенная. Делегаци федта Михайловскайы скъола дӕр. 40 азы дӕргъы бӕстыхай фыццаг хатт цалцӕг кӕнынц бындуронӕй. Баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, ныртӕккӕ цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Баззад ма скъолайы алфамбылай фӕзуат снывыл кӕнын. Июлы кӕронмӕ куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, объект хъуамӕ цӕттӕ уа фӕткмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ ма бахӕс кодта уӕлӕмхасӕн кусӕнгӕрзты ифтонгады фарстайыл бакусын. Подрядчик установил дополнительно кабинет физики, кабинет химии и лингофонный кабинет. Засчитываем этот вопрос. 1 400 000 стоит кабинет физики. 1 400 000 стоит кабинет химии со всеми реактивами, со всем остальным, с этими кранами, мебелью и всем остальным. И 700 тысяч стоит лингофонный кабинет на 14 человек с программой и со всем остальным. Регионы социалон ӕмӕ экономикон рӕзты фарстатыл Сергей Меняйло ӕмӕ Сергей Назаров ӕрныхас кодтой республикӕйы хицауады уӕнгтимӕ ӕмбырды. Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг фӕнысан кодта, йӕ балцы сӕйраг нысан кӕй у ӕппӕт риссаг фарстатӕм дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсын, стӕй сыл иумӕйагӕй бакусын. Нам надо определить сейчас те направления инвестиционные, которые наиболее актуальны, которые наиболее привлекательны и будут иметь успех в рамках развития республики. Именно в такой логике там, кластерные подходы, развитие инвестиционных площадок. Мы, собственно, и предлагаем сегодня рассматривать этот вопрос и в рамках стратегии эту идеологию и предлагаем двигаться. Регионы разамонӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Сергей Назаровӕн, ведомство Цӕгат Ирыстонмӕ бӕстон йӕ цӕст кӕй дары, уый тыххӕй. Ахсджиаг фарстатӕ аиуварс кӕнӕн ис ӕрмӕст ӕмгуыстады руаджы. Своевременным и действенным механизмом стали национальные проекты, объемы средств, на реализацию которых по 12 жизненно важным направлениям увеличились кратно в сравнении с предыдущим годом. Но объем средств увеличился, наша с вами задача, это уже касается правительства и всех должно, Республики Северная Осетия, Алания, и всех должностных лиц, реализовать, не освоить, подчеркиваю, а реализовать. Кусӕг балцы программӕйы иннӕ пункт Мамысон. Сергей Назаровӕн равдыстой фидӕны курорты фӕзуат ӕмӕ йӕ базонгӕ кодтой проектимӕ. Йӕ фыццаг хай цӕттӕ уыдзӕн 2031 азы кӕронмӕ. Уӕдмӕ комплексы уыдзӕн 774 бынаты. Фысымуӕттӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ ирхӕфсӕн центртӕ. Сифтонг кӕндзысты ауыгъд ӕмӕ хӕххон къахдзоныгъты фӕндӕгтӕ. Сергей Меняйло бахӕс кодта куыстытӕ афтӕ баххӕст кӕнын, цӕмӕй курорт цӕттӕ уа 2021-ӕм 2024 азты сезонмӕ. У нас к моменту ввода канатной дороги и основных вот, объектов да, вот что мы, должны быть основные места размещения должны быть введены. Да, что мы То есть 24 год. Нет, 23, сезон, конец 23-го. Ну, это я имею в виду сезон к 24 году. Да. Чтобы основной вопрос какой? Синхронизировать окончание строительства в первой очереди размещения, место размещения, да, с Горнолыжкой, да. Только с горнолыжкой. Да. Хӕххон къахдзоныгъты фӕндӕгты 82 километры ӕмӕ 2000 бынаты туристтӕн. Уыдон сты Мамысоны гӕнӕнтӕ. Йӕ бынат у ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Проект у ахсджиаг канд республикӕйӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн дӕр. Экономикон рӕзты федералон министрады пъланмӕ гӕсгӕ Мамысон хъуамӕ суа Цӕгат Кавказы Цыкурайы фӕрдыг. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Энергон ресурстӕ нымайӕн системӕ цӕудзӕн иунымӕцон фӕрӕзы уылты. Проект сӕххӕст кӕныны фадатыл куыстадон фембӕлды дзырдтой Сергей Меняйло ӕмӕ акционерон банк Россия-йы вице-президент Иван Лапушкин. Мадзалы архайдта Сбербанчы цӕгатирыстойнаг хайады разамонӕг Амиран Левицкий дӕр. Банчы кусджытӕ радзырдтой сӕ фӕлтӕрдзинады тыххӕй энергон ресурстӕ нымайӕн къабазы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ системӕ ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста иннӕ регионты. Цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдтӕ нымайынӕн ын Уӕрӕсейы ӕмбал нӕй. Йӕ фӕрцы лӕггӕдтӕн фиддонты бӕрӕггӕнӕн хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр уыдзӕн сывӕллӕтты хъомылгӕнджытӕ, сабитӕ хӕссынӕн цы фиддонтӕ исынц, уыдоны бӕрц. Ахӕм закъоны проектмӕ ӕркастысты парламенты советы ӕмбырды. Проект адӕмы размӕ рахаста социалон политикӕйы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ветеранты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Реуазты Ларисӕ. Фӕндонмӕ гӕсгӕ фиддонты бӕрц хъуамӕ фӕфылдӕр уа дыууӕ хатты. Уыимӕ ма советы уӕнгтӕ рахӕцыдысты ног закъоны проекты фарс. Йӕ сӕйраг хъуыды у закъон об основах охраны здоровья граждан в России баххӕст кӕныны ног уӕлӕмхасӕн статьяйы. Ныхас цӕуы онкологон ӕмӕ гематологон низтӕ кӕмӕ ис, уыцы сабитӕн медицинон ӕххуысы фӕзилӕнтыл. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци коронавирусы ныхмӕ. Прививкӕгӕнӕн пункттӕ байгом республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Уыимӕ ма адӕмы ӕнцойдзинадӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты мобилон медицинон къордтӕ. Абон медицинон колледжы ковиды ныхмӕ вакцинӕ райста мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гӕбӕлаты Мӕдинӕ дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй коллективон иммунитет у ацы низыл фӕуӕлахиз уӕвыны сӕйраг фӕрӕз. Уӕвгӕ ныры онг республикӕйы цӕрджытӕй вакцинаци аздысты 40 234 адӕймаджы. Уыдонӕй 19 409-ӕй райстой вакцинӕйы дыууӕ хайы дӕр. Нужно вакцинироваться. Вакцинӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы скӕнын. Комитет райдыдта егъау информацион кампани ӕххӕст кӕнын «Дыши легко», зӕгъгӕ. Медикты ныхӕстӕм гӕсгӕ 2 азы дӕргъы ӕнӕниз уӕвын уӕдӕ ӕхсӕнады дӕр ӕдӕрсгӕйӕ архайын дӕ бон у. Абон иммунизаци ахсджиаг хъуыддаг у, зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бирӕтӕ не ууӕндынц вакцинӕйыл, фӕлӕ дунейы цӕрджытӕй иммунизаци чи ацыд, уыдоны нымӕц чысыл нӕу. Адӕм сӕхи фыссынц ӕмӕ кӕнынц прививкӕтӕ. Уӕрӕсейы вакцинацийӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр. Зынаргъ цӕрджытӕ Цӕгат Ирыстоны, ӕртӕккӕ рӕстӕг нал и хъуыды кӕнын, скӕнон ӕви нӕ скӕнон. Мӕнӕ мах медицинон колледжы чи кусы, стӕй нӕ студенттӕ сты, хистӕр чи сты, уыдон дӕр иууылдӕр байдыдтой вакцинӕ кӕнын. Ӕмӕ исчи афтӕ куы бафӕрсон, кӕнон ӕй нӕ кӕнон, уӕд махмӕ дӕр ис фарст, кӕд ма цӕмӕ хъуыды кӕныс, скӕнын ын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Нӕ паддзахады хицау ӕй скодта. Нӕ сӕрдартӕ иуылдӕр скодтой, мах ӕй скодтай. Кӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Скӕнын ӕй хъӕуы. Ленины районы тӕрхондоны уыд Цыккаты Владимиры фӕдыл кӕронбӕттӕн ӕмбырд. Абон байхъуыстой, тӕрхон кӕмӕн кӕндзысты, уыдонӕй иуы раныхасмӕ. Цӕгат Ирыстоны иумӕйаг юрисдикцийы иугонд пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ӕмбырды фӕстӕ тӕрхонгӕнӕг ацыд уынаффӕгӕнӕн уатмӕ. Уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхон хъуамӕ рахӕсса дыууын ӕстӕм июны. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Цыккаты Владимиримӕ баст уголовон хъуыддагмӕ. 2010 азы январы кӕй райдыдтой кӕсын. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы Ирыстойнаг районы хайады 10 кусӕджы азымджын кӕнынц, сӕ бартыл ӕгӕр кӕй схӕцыдысты, Цыкъаты Владимиры ӕнӕниздзинадӕн стыр знаггад кӕй ракодтой ӕмӕ уый кӕй амард, уымӕй. Полицӕйы хайадӕй ма йӕ 2015 азы фыццӕгӕм ноябры рынчындонмӕ дӕр аластой, фӕлӕ нӕлгоймагӕн реанимацийы йӕ адзал ӕрцыд. Кӕсӕг-Балхъары Ероккӕйы хъӕуы скъолайӕн радтой авиацийы инӕлар-майор не мзӕххон Бедойты Русланы ном. Ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхты службӕйӕн уый йӕ цардӕй радта 30 азӕй фылдӕр. Йе фсӕддон фӕндаг райдыдта хуымӕтӕг курсантӕй ӕмӕ сси Прикарпатийы ӕфсӕддон зылды авиацийы разамонӕг. Бедойты Руслан дыууӕ хатты ӕххӕст кодта йӕ интернационалон хӕс. Хъахъхъӕдта Йемен ӕмӕ Египеты арӕнтӕ. Уым равдыста дӕсны тӕхӕджы курдиат, ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинад. Хӕстон хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд кадджын ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Ӕгӕрон ӕвӕрӕн Бедойты Руслан бахаста авиаспорты райрӕзтмӕ нӕ республикӕйы. Ӕгӕрон тыхӕй уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, зӕрдиагӕй архайдта ӕрыгон фӕлтӕры раст хъомыладыл. У Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг. Бедойты Руслан йӕ цардӕй ахицӕн 2002 азы 12 майы. Дыууын фарӕстӕм ӕфсӕддон городокы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ алфамбылайы цы дзӕгъӕл бӕстыхай ис, уый тыххӕй. Арӕх цы сӕмбырд вӕййынц ӕрыгон адӕм, сӕ хъӕбӕр нозт сӕ разӕй, афтӕмӕй. Уымӕй тыхсын кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Ацы бӕстыхайы раздӕр уыд гӕрзтӕ ӕхсӕн комплекс. Ныр дзы бырон ӕмӕ чъизийӕн бахизӕн нӕй. Цӕрджытӕ сӕ хъаст кӕнынц, сӕ хъаст бахастой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Городок у нас вот дома касаются, вот здесь управляющая компания управляет какая-то, вот она там что-то делает. Дыууын фарӕстӕм ӕфсӕддон городокы зӕххы хайыл кӕддӕр уыд абана ӕд дзаумӕтты хсӕн бӕстыхай, фӕлӕ уый фӕстӕ йӕ хицау ивд ӕрцыд ӕмӕ бӕстыхай ӕвӕгӕсӕгӕй аззад. Ныр ардӕм ӕрвылбон дӕр фӕсивӕд ӕрбацӕуынц ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ хъӕбӕр нозт бануазын, сӕ уды дзӕбӕхӕн рӕстӕг арвитын. Хатгай се хсӕн хыл дӕр бацайдагъ вӕййы. Ахӕм уавӕр тыхсын кӕны цӕрджыты. Ӕппынӕдзух ӕмбырд кӕнынц, фарста алыг кӕныныл архайынц, уымӕн ӕмӕ ахӕм тӕссаг уавӕрты сӕ сывӕллӕтты уынгмӕ рауадзынмӕ дӕр сӕ ныфс нӕ хӕссынц. На этой бане постоянно. Куыддӕр хорз боныхъӕд ралӕууы, афтӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр ӕфтӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ иууылдӕр вӕййынц ам. Сбырынц бӕстыхайы сӕрмӕ, мидӕмӕ та дзы бацӕуӕнтӕ дӕр нӕй. Санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Хистӕрӕй-кӕстӕрӕй наркомантӕ, расыг адӕм ӕмӕ дзы кӕй нӕ фендзынӕ. Ацы ӕфсӕддон городок ис фӕндзайӕстӕм ӕфсады 34-ӕм бригадӕмӕ хӕстӕг Къостайы проспекты, у хъахъхъӕнынады министрады бӕрны. Фӕлӕ ам горӕты рацӕуӕнтӕ дӕр сты тынг зӕрдӕхсаинаг, фӕндаджы уӕлцъар нал бӕззы. Машинӕйыл нӕ, фӕлӕ дзы велосипедыл дӕр нӕ рацӕудзынӕ. Арӕх сӕм дон дӕр нӕ вӕййы. Хатгай цӕрджыты мыдадзын цырӕгъты уӕлхъус дӕр бадын бахъӕуы. Ключевая вещь. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ацы хӕдзӕрттӕ электрон тыхӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ сифтонг кӕнын. Фӕлӕ нын нӕ горӕты дзуапдӕттӕг управленийы минӕвӕрттӕ куыд загътой, афтӕмӕй ууыл бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ацӕудзӕн. Нӕ городок ис ӕфсады бӕрны, фӕлӕ электрон тыхы хъомыс мах фаг нӕу, арӕх рухс ахуыссы. Городокмӕ ис ӕртӕ бацӕуӕны. Уыдон иуылдӕр вӕййынц ӕхгӕд. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонты бахъӕуы сӕ хӕдтулгӕтӕ кӕрдӕгыл ӕмӕ къахвӕндӕгтыл сӕвӕрын. Тагъд ӕххуысы службӕтӕ дӕр ацы уавӕр тыхсын кӕны. Сыхаг хӕдзӕртты цӕрджытӕ дӕр сты масты мидӕг. Фондз азы дӕргъы алыхуызон куыстуӕттӕм фыссынц, сӕ хъаст хӕссынц, фӕлӕ сӕ фарста алыг кӕнын сӕ бон нӕу. Ныр уавӕр фӕхуыздӕр, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сын сӕ хъаст фехъуыстой. Земля находится под... Ацы зӕхх уал ис хъахъхъӕнынады министрады бӕрны, фӕлӕ дыууӕ азы размӕ рахастой ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ йӕ раттын нӕ горӕты хицауадӕн, ӕмӕ хъуыддаг кӕронмӕ нӕ ахӕццӕ кодтой. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ уал сты Уӕрӕсейы реестры органты, уыдон семӕ кусынц. Хъуамӕ йӕ уыдон хыгъды сӕвӕрой. Ныридӕгӕн цы уавӕр ис, афтӕмӕй йӕ хицауад дӕр нӕ исы. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ уавӕрмӕ бӕрнон цӕстӕй ӕркастысты, баххуыс кӕнынӕй сын зӕрдӕ бавӕрдтой. Ӕмбырд кӕнынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, уыдоны руаджы цӕрджытӕн бар уыдзӕн федералон программӕйы бацархайынӕн ӕмӕ ам сӕ цардыуаг фӕхъӕздыгдӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ. От Фирдауси до Пушкина ахӕм наукон-практикон конференци ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ӕрдзырдтой дзы уырыссаг ӕвзаджы ахадындзинадыл Уӕрӕсе ӕмӕ Ираны хсӕн ахастдзинӕдты. Конференцийы раныхас кодтой нӕ бӕстӕйы ӕмӕ Ираны наукӕйы раззагдӕр кусджытӕ. Уыдис дзы онлайн хуызы докладтӕ Тегеранӕй дӕр. Архайджытӕм се ппӕтмӕ дӕр ис наукон къӕпхӕнтӕ филологон, историон ӕмӕ педагогон къабӕзты. Ӕмбырды уӕнгтӕ ма ӕркастысты уырыссагӕй персайнаг ӕвзагмӕ тӕлмацы лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр, стӕй ӕвзаджы ахадындзинадмӕ дыууӕ бӕстӕйы культурон ӕмархайды фарстаты. Мах университет архайы уыцы диссаджы бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕндӕттимӕ ӕмӕ культурон кусӕндӕттимӕ бастдзинӕдтӕ аразыныл. Уыдон райдыдтой 1990 азы. Мӕхӕдӕг уыдтӕн балцы Уӕрӕсейы университеты ректорты къордимӕ. Йемӕ уӕд куыд федтон, афтӕмӕй тынг стыр цымыдисӕй кӕсынц Ираны интеллигенци, уӕлдайдӕр кӕстӕртӕ, тынг сӕ фӕнды зонын Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыгӕттӕн баххуыс кӕнын сӕ профессионалон фӕндаг равзарынмӕ уый у скъолаты ахуырдзауты рагагъоммӕйы цӕттӕдзинады проекты сӕйраг нысан. Нӕ республикӕйы йӕ ӕххӕст кӕнынц ныр ӕртӕ азы. Уӕлӕмхасӕн ахуырты фӕрцы скъоладзаутӕн сӕ бон у сӕхи алыгъуызон дӕсныйӕдты бафӕлварын. Дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ ацыдысты Кировы районы скъоладзаутӕ. Сӕ фидӕны дӕсныйады тыххӕй сын ӕрмӕст дзургӕ нӕ ракодтой, фӕлӕ ма сын дзы фадат уыд сӕхи практикӕйы хуызы дӕр бафӕлварынӕн. Рагагъоммӕ профессионалон цӕттӕдзинады тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Скъолаты ахуырдзауты рагагъоммӕ цӕттӕдзинады проекттӕ хӕст кӕнын райдыдтой 2010 азы. Нӕ республикӕйы алы куыстуӕтты скъоладзаутӕн саразынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ экскурситӕ. Елхоты бирӕвӕрсыг колледж сывӕллӕтты арӕх суазӕг кӕны. Ацы проект у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ сывӕллон хъӕуккаг сывӕллӕтты дӕр нал зоны ныртӕккӕ зӕххыл кусын. Мӕ хойы тыххӕй мӕ зӕрдӕ тынг райы, уымӕн ӕмӕ тынг архайынц скъолатӕ дӕр мах семӕ иумӕйагӕй ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй дзы гыццыл спайда кӕнӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ куыд сты, афтӕ ма уой, фӕлӕ зӕххы куыст зоной, стӕй хъӕуты мидӕг баззайой, уымӕн ӕмӕ алчи кӕдӕмдӕр лидзы горӕтмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй горӕтмӕ ма лидза, фӕлӕ йӕхи хъӕуы баззайа цӕргӕйӕ. Проекты райрӕзтыл архайынц ӕхсӕзӕм иуӕндӕсӕм кълӕсты ӕххуысӕй. Се ргом аздӕхтой хъӕууон хӕдзарадон къабазмӕ. Змейкӕйы скъолайы фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг Болататы Зӕринӕ сабийӕ нырмӕ бӕллыд хӕринаггӕнӕг суӕвынмӕ. Колледжы хӕрӕндоны дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты куы бацархайдта, уӕд бынтондӕр сцымыдис и. Фидарӕй йӕ зоны, раст фӕндагыл кӕй лӕууы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын тынг ӕхсызгон уыдзӕн адӕмӕн хӕрзад хӕринаг цӕттӕ кӕнын. Гыццылӕй кастӕн телевизормӕ, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ цыди кӕсын разные повартӕм. Уыдон хӕринаг куыд арӕзтой, уый. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ кодтой алыхуызон хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ уый уыди хорз. Куы сыстыр уон, уӕд хъуамӕ суон повар-кондитерӕй. Сахуыр кодтон Хуыцауы ирон кӕрдзынтӕ аразын ӕмӕ исты бӕрӕгбон куы уа, уӕд исты сараздзӕн исты кӕрдзын. Скъоладзаутӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты амыдтой зайӕгойтӕм раст зилын куыд хъӕуы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ та сын радзырдтой ӕмӕ равдыстой, фыдбылызы хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Ахуыр сӕ кодтой трактор тӕрыныл дӕр. Чызджытӕн сарӕзтой ирон чъири фыцыны сӕрмагонд дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Змейкӕйы фыццӕгӕм скъола, Елхоты дыккӕгӕм скъола, Елхоты ӕртыккӕгӕм скъола. Ис ахӕм скъолатӕ, сӕ бон сӕ хай радих кӕнын кӕмӕн нӕу, уыдон та мах ардӕм хонӕм, куы сӕ бахъӕуа ласгӕ дӕр бакӕнӕм, ӕмӕ ахӕм фенынц, ам бацархайынц, ис нӕм дыууӕ стыр теплицӕйы, ис нӕм уӕртӕ дыргъдон. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ уыцы куыстытӕ феной, цӕмӕй сӕ бауарзой ӕмӕ дарддӕр уже уыцы царды фӕндаг равзарой. Шерманы Дашков скъолайы нӕм дзырдта, сӕ ахуыргӕнджытӕ дзырдтой, сӕ директор дӕр нӕм бадзырдта, уыдон дӕр нӕм хъӕлмӕ кӕсынц, уыдон дӕр ӕрбаласдзыстӕм. Тынг сӕ фӕнды, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуӕм ӕмӕ нын сӕхӕдӕг загътой, архайдзыстӕм. Скъолаты ахуырдзауты рагагъоммӕ цӕттӕдзинады проект у федералон. Ӕххӕстгонд цӕуы Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Бацархайын дзы йӕ бон у алы скъоладзауӕн дӕр. Сывӕллӕттӕн программӕйы фӕрцы фадат ис сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Чеховы арф философон хъуыды райхъуыст Ирон театры сценӕйы. Абон театрдзаутӕн сӕ бон уыд дыууӕ хайы арӕзт спектакль «Палата номер 6-мӕ» бакӕсын. Спектаклы режиссер Битарты Алыксандры хъуыдымӕ гӕсгӕ, ацы уацмысыл хуымӕтӕджы нӕ бакуыстой. У актуалон, ӕвӕрд ыл ис стыр хъомыладон хӕстӕ. Алчидӕр дзы йӕхицӕн цавӕрдӕр хъуыды рахӕсдзӕн. Премьерӕйы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Залы сабыргай ӕмбырд кӕнынц театрдзаутӕ. Алчидӕр сӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы спектаклы премьерӕмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ фӕзындысты сӕ уарзон актертӕ. Ирон театры сценӕйыл фыццаг хатт ӕвдисынц Антон Чеховы ирддӕр уацмыстӕй иу «Палата номер шесть». Театрдзаутӕ актерты алы фезмӕлдмӕ дӕр кӕсынц цымыдисӕй. Валерик, а ты не me quitte pas. Сихор бӕргӕ хорз у. Кӕнӕ та? Bitte schon eine kleine Tasse Tee. Цай бӕргӕ хорз уай. Ацы уацмысы ӕвдыст цӕуынц царды алы къабӕзты фарстатӕ. Спектакль Ирон театры сценӕйы сӕвӕрдта нӕ республикӕйы адӕмон артист Битарты Алыксандр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы спектаклы алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи феныны фадат. Театрӕн та йӕ хӕс йӕ уый у, цӕмӕй адӕймаг йӕхимӕ бакӕса, йӕхи фена, йӕ мӕгуырдзинад фена, йӕ хъӕздыгдзинад фена, йӕ миниуджытӕ йӕ зылындзинад, йӕ ӕрдзон ӕнкъарӕнтӕ, йӕ уыцы миниуджытӕ, уыцы ӕнкъарӕнтӕ иууылдӕр уыдонӕй хӕст у Чеховы уацмыс. Спектаклы бацархайдтой дӕс актерӕй фылдӕр, сӕйраг рольтӕй иу ахъазыд Сӕбанты Тамерлан. У Андрей Ефимыч Рагин. Йӕ фӕлгонц тынг зонгӕ у абоны царды. Сӕйраг хъайтар абон тынг бӕрӕг чи у царды мидӕг, ахӕм адӕймаг у. Нӕ йӕ фӕнды нӕдӕр хъӕрӕй дзурын, нӕ йӕ фӕнды искӕй, искӕй зӕрдӕхудты бацӕуын, нӕ йӕ фӕнды рӕстдзинадыл хъӕрӕй сдзурын, нӕ йӕ фӕнды исты ивддзинӕдты цӕмӕй ӕрцӕуа, уый тыххӕй йӕ удӕй арт цӕгъдын. Алцыдӕр фыццаг, фыццагӕй цыдӕртӕ фӕндыди, фӕлӕ уый фӕстӕ руазали ӕмӕ алцӕимӕ дӕр саразы ис ӕмӕ фӕстагмӕ, фӕстагмӕ йӕхи хабар дӕр хорз, йӕхӕдӕг дӕр рынчынты нымӕцы бахауд. Аивадуарзджытӕ спектакль айстой зӕрдиагӕй, кӕм худын хъӕлӕс нымнӕг кодта, кӕм та цӕстытыл ныззылдысты цӕссыгтӕ. Спектакль ма равдисдзысты райсом дыууын дыккӕгӕм майы. Саккаг ӕм кӕнын у алкӕй бон дӕр. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзонг фӕсивӕд Национ музейы равӕрдтой сӕ нывтӕ, сӕ куыстытӕ сты хӕсты темӕйыл. Мадзал снысан кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бонӕн. Равдыст бацӕттӕ кӕнын къухы бафтыд фӕсивӕдон парламенты хъӕппӕрисӕй. Нывтӕ рауадысты алыхуызон, фӕлӕ цымыдисаг. Мадзалы нысан – ӕмхиц кӕнын рӕзгӕ фӕлтӕры аивадмӕ, сӕйрагдӕр та хъомыл кӕнын удварн, намыс ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ се сфӕлдыстад равдисыны фадат уыд Ирыстоны ӕппӕт районтӕй сывӕллӕттӕн дӕр. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, абоны бон мӕнӕ нӕ стыр, стыр цы фӕлтӕр кӕны, уыцы фӕсивӕд хъуыды кӕй кӕнынц Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы нӕ хистӕртӕ цы куыст бакодтой, сӕ туг куыд уагътой, сӕ цардтӕ куыд уагътой. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй макуал ӕрцӕуа ахӕм ӕвзӕр хабар. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-ыл стауын зӕгъын. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.